ini rebusan air jahe sama gula merah, kasih madu, plus tolak angin, tambah bawang putih. Untuk takarannya gimana? Untuk sapi yang bisa takarannya tolak anginnya bisa 4 sampai 5, madunya 2, jahenya cukup 2 jahe itu, tambah gula merah 1/4 atau setengah kilo bisa, tambah bawang putih 1 siung. Oke. Iya. Dari mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Tiffany Smith TV. Salam sejahtera buat kita semua. Kali ini saya berada di tempatnya Pak Saridi ya. Ini tepatnya di Sumber Lawang, Kabupaten Sragen. Ini tepat tanggal 17 Agustus 2020 ya. Ini pas hari raya kemerdekaan negara Republik Indonesia. Semoga tetap jaya, tetap maju, berkah buat kita semua. Sebelum kita mulai lanjut videonya, jangan lupa support channel ini terus, Tiffany Smith TV, dengan cara klik like, share, komen, dan subscribe. Saya doakan yang selalu menonton video ini sehat selalu. Kalaupun ada yang lagi sakit, segera diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini saya ke tempatnya Pak Saridi di warung sapi. Ini tepatnya, ini kirim karpet sapi ya. Ini sekaligus review sapi-sapinya. Ini ada salah satu sapi yang baru masuk angin. Ini baru di treatment Pak Saridi. Yang ini ya Pak Saridi ya? Masuk angin sapinya. Masuk angin. Ini kok bisa ketahuan masuk angin itu, ciri-cirinya gimana Pak Saridi? Sudah berapa hari Mas? Yang paling gampang deteksi sapi itu dari hidungnya Mas. Dari hidungnya? Ya, jadi kadang kalau kita kasih komboran itu bau. Jadi bau, terus ini kebetulan kemarin kita kerja baru telat penanganan ini. Kemarin sudah disuntik sama Pak Mantri. Cuma kalau di sini wajib dikasih jamu-jamu sama dijemur biar fit tubuhnya Mas. Udah berapa hari Mas? Ini sekitar 4 hari. 4 harian. Iya, tapi langsung habis dagingnya Mas. Ini Masih perangsang supaya comboran juga nggak habis ya Mas ya, ini ya Mas ya? komboran ini masih belum Pak dipakai apa? Dipakai namanya ransumnya kandang sini Mas, itu langsung khusus polar. Oh, Jadi, polar saja ini ya? Tapi masuk sini itu minimal 1 minggu itu campuran 10% dulu. Oh gitu. Tapi ini masih murni ransum luar, belum dikasih ransumnya sini. Oh, jadi belum ransum warung sapi ya Mas ya? Belum, masih polar biasa. Polar biasa. Adaptasi dulu Mas. Oke. Adaptasi dulu. Oke, lalu dijamu nih. Oke, kita lihat dari belakang sapinya. Ini sapi baru atau gimana ini Mas? Itu sudah sekitar 2 minggu lebih Mas. Sapi 2 minggu lebih. Ini saya nganterin karpet sapi, ditemenin sama itu Mas Santo itu yang ya itu. Ini 2 minggu lebih. Ini jenisnya ini ada campuran PO-nya Mas. PO. PO Jawa. Tapi jogroknya bagus ya Mas ya. Tinggi panjang Mas. Sebenarnya enggak masuk Mas, cuma sapi tetangga. Oh. Jadi selain ditawari tetangga, harganya masuk ya diambil. Oh gitu. Oke. Ini ramuannya. Ini di treatment ya Mas ya. Ramuannya apa saja ini? Kalau kita sederhana Mas, ini rebusan air jahe sama gula merah, kasih madu, plus tolak angin,
tambah bawang putih mas. Untuk takarannya gimana? Untuk sapi yang besar kayak gini, takarannya tolak anginnya bisa 4 sampai 5. Madunya 2, jahenya cukup 2 jahe gitu. Tambah gula merah 1/4 atau setengah kilo bisa. Tambah bawang putih 1 siung mas. Oke. Kami minumkan dulu. Iya. Dari mana? Selama 5 hari berturut-turut mas. Selama 5 hari berturut-turut dikasih ramuan itu ya mas ya. Jangan lupa sapi wajib dijemur. Jangan lupa sapi wajib dijemur. Kalau untuk jemurnya durasi berapa, gimana mas? Berapa jam atau gimana itu? Kalau yang bersih itu pagi biasanya. Oh pagi. Jam 9 sampai jam 11. Tapi kalau sapi begini kebetulan pas renovasi kandang sapinya di luar terus nih mas. Oh ya. Malam tak tutup atas. Jadi gula merah itu fungsinya karena makannya susah. Nanti fungsinya gula merah ini biar nafsu makan tetap ada. Tapi ini genggayamin terus. Gula merah ya mas ya. Ya. Kalau untuk bahan lainnya fungsinya? Bawang putih ya biar virus-virusnya yang ada mati mas. Antibiotik ya mas ya. Karena di sini nyari yang vitamin apa? B kompleks itu susah. Adanya vitamin manusia. Yang hewannya susah mas. Herbal juga ya mas ya. Jadi nek tolak angin sama gula merah itu yang biasa. Jadi gampang nyarinya mas. Ini sudah berkali-kali tak coba. Kalau secara apa ya, secara ilmiahnya saya nggak tahu gimana hasilnya, tapi kalau secara praktek sering gunakan, tapi ini sering. Jadi tempat saya itu sering tak jamu ini gini. Gitu. Jadi 2 minggu sekali sapi-sapi tak jamu ini gitu mas. Hasilnya daya tahan tubuh meningkat intinya mas. Stabil terus, apalagi pas posisi kayak gini. Pancaroba ya ini ya mas ya. Artinya kadang sapi gini tuh sering, tapi apa, peternak sapi dengan jumlah sapi yang lebih dari 5 itu biasanya ada 1 atau 2 yang kalah. Oh gitu. Itu saya tidak tahu seperti apa, tapi biasanya ada yang kalah. Beda seperti kalau sapi PO itu lebih kuat. Oh gitu. Kalau sapi jenis limosin metal itu biasanya ada yang kalah. Nah ada yang kalah, kalahnya peternak ya kayak gini. Ini kemarin masuk itu sudah 520 kilo ditimbang teman-teman. Ini sudah habis segini. Ini awal mula datang 520 kilo ya mas ya. Ini ya tampak susut ini. Habis. Ini tulang tulangnya ini ya susut intinya. Telat penanganannya. Ini juga wajib hijauan ya mas ya. Kalau gini untuk nutrisi tetap harus tambah hijauan mas. Hijauan. Yang jelas jangan hijauan muda, nanti malah akan jadi kembung. Iya betul. Kadar air hijauan muda itu jangan. Kalau boleh tahu ini sudah poel, umur berapa ini mas? Ini sudah ya 2 tahun ada ini. 2 tahun. Tapi ini tetangga saya ini. Dulu kemarin korban nggak laku, terus tak beli. Kondisi ini masih sehat, sampai sini kondisinya mungkin stres. Karena di sana itu cuma 2 ekor, terus ini ada beberapa ekor, jadi mungkin terlalu padat kandangnya saat itu. Tapi ini udah mendingan mas, sudah mau makan, sudah belum gayemi ya caranya. Iya. Sudah lumayan. Harus dipisahkan dari kandang yang lain, dari sapi-sapi yang lain. Nular soalnya. Oke, mungkin bisa disebutkan lagi tadi bahannya apa saja mas? Kalau bahannya rebusan air jahe, Rebusan air jahe, bawang putih, kasih bawang putih sama gula merah. Nah nanti setelah itu sudah jadi air semua, itu agak didinginkan, jadi ngasih minumnya hangat-hangat.
tambahi tolak angin sama madu. Oke. Itu selama kalau saya di tempat saya 5 hari berturut-turut Mas, tergantung kondisi sapi nih. 5 hari berturut-turut itu tak kasih itu terus. Siang saya ngasihnya 1 hari sekali. Tapi kalau kondisi sapi ini drop ya bisa sampai 2 kali. Cuma dilihat kondisi sapinya. Jadi sapi kalau tidak mau makan harus didorong hijauan. Dikasih yang dipegang kelohnya, dilolo hijauan supaya tetap menggayemi Mas. Karena kalau dibiarkan sapi itu dikasih hijauan tetap nggak mau makan. Iya betul. Harus di treatment, dimanja kasaran. Iya. Tapi gini, kalau kita sapi itu kerosok Mas. Jadi setiap tak kasih rumput itu dari kelohnya gitu sapinya nangis. Oh gitu. Mungkin ya sama jiwa nih sapi ya karena makhluk hidup mungkin dia ngerasa sakit. Iya betul. Dirawat, dimanja itu sapi nih mungkin. Tapi diajak ngobrol kalau saya sapi nih. Iya. Ikon mari itu sampai loro, eman loro kan gitu. Iya. Oke. Semoga nanti cepat pulih kembali ya Mas ya. Ini sapinya. Oke, semoga video kali ini, video yang tadi ramuan buat masuk angin ya Mas ya. Masuk angin batuk flu ala Pak Saridi di kandang warung sapi ya Mas ya. Ini alamatnya mana Mas? Dukuhan RT 26 Sumberlawang Kabupaten Sragen. Oke, semoga ilmu yang tadi diberikan Pak Saridi bermanfaat buat teman-teman semua, kita semua. Semoga sapinya juga cepat sembuh, cepat pulih, dan juga nanti berat badannya bisa bertambah lagi. Oke, sekian video kali ini. Terima kasih telah menonton video-video dari Tifanisme TV. Saya doakan yang selalu setia dengan channel Tifanisme TV. Saya doakan sehat selalu. Kalaupun ada yang lagi sakit, segera diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir wassalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.